Tuatara adalah reptilia yang mirip dengan kadal, namun mereka bukan termasuk kadal. Tuatara adalah satu-satunya anggota yang masih hidup dari Ordo Rhynchocephalia, yakni bangsa reptil yang berkembang 200 juta tahun yang lalu. Tuatara merupakan binatang endemik dari Selandia Baru. Salah satu keunikan tuatara adalah, hewan ini tidak memiliki penis seperti pada reptil lainnya. Saat tuatara melakukan perkawinan, tuatara jantan akan menaiki betina dan menempatkan lubang kloakannya di atas betina. Dengan cara ini memungkinkan tuatara jantan untuk mentransfer spermanya ke kloaka. Kloaka adalah lubang posterior, satu-satunya lubang untuk saluran pencernaan, urin, dan genital bagi spesies tertentu.